Emeni. Ni sa curu mai na yaqona, vakauasivi ni vakayagataki na qaravi tevoro. Qai kauta vata mai kina duka, qai kauta vata mai kina sega ni kana vakavinaka. Sa sega sara ga ni dua na ka vinaka e yaco kina. Sa qai dala ga kina vakalevu sara ko bulubulu. Ka ra sa lako sobu kina na tamata rogo. Na wekaqu, na siga vinaka nikua, niu mai tinia tiko na ivunau. Power in the word. Na wekaqu, veisau nikua. Veisau. So vei keda, keda rogoca tiko na tuku ni yalo, set tiko. Da rogoca tiko na ka e cakava na Kalou, set tiko. Ia kevaka ko sega ni biuta na gone yaqona, na wekaqu. Haleluya. Ena sega sara ni manata na ka ko cakava tiko. Sega sara ni manata na lotu ko cakava tiko. Mai na cava? E dua na katuba ko sodalava tiko. Ena mataka ni siga nidai. Noqu itavi meu kaya vei iko na wekaqu. Power in the word. Na kaukauwa e tiko ena vosa ni Kalou. Au sega ni taura ga mai ena dua na ivola se dua na textbook. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu. Ko tukuna tiko e vitu na lesoni da mai tiko oqo. Ena lesoni. Haleluya. Ena ka ka vakatokai tiko na Aisea 5, 10 ki na 14. Haleluya. Na italanoa me baleta na ca ni tamata e sauta na yaqona. Vuna ko dabe mai kina. Ke ko cakava dua na digidigi, masu vata kei au. Cakava dua na digidigi me vinaka kina nomu matavuvale. Levu ni kavoro ni matavuvale. Veibiuti ko kota kina. Ra lako tu vakalialia ko ira na gone. Sega ni qaravi vinaka na itavi. Baleta cava? Ni da sa lako tani mai ena vosa ni Kalou. Jiova na neimami Kalou, sa masulaka na nodra bula. Era vakaio ki na nomuni vosa ena siga vinaka nikua. Au sa sogota na cakacaka ni vu ni ca. Au sa sogota na cudru kei na curse. Au sa tarova na gaga ni gunuvi ni yaqona. Yaqona ni Viti, na yaqona ni vavalagi. Au sa tarova ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, au sa masulaka na nodra bula. Era sa cakava dua na digidigi ena mataka ni siga nidai.